Детский садаш тийшаболх ба шоана. Даьла возаллар, Даьла воккхаллар ба. Детский садал боккха болаш бола тийшаболх бусалба дина юкъе хьачуоттаргбац шоана цӀаькха. Тахан зикаре, зерате ухаш вар а, тоба даь вар, хийла дийша саг а, фу леладу аьнна дале, детский саде бераш дӀаштӀехьа хьавоагӀар со, йоах. Тахан детский саде 6 шерага кхачалехь кӀаьнки йиӀиги Ӏомадеш да, вӀаший халхадувла мара лелха. Вац хьехаш шоана детский саде 3 шу даьнна берашта ховш хилараш. Ӏаш болаш бола кхача хьарам бий, хьанал бий къоастабеш цига моттиг яц шоана, Буро тӀара денна дий, гуржашкара денна дий къоастадеш саг вац шоана, ламаз тара долаш кхача Ӏочуоттабеш саг вац шоана. Каста дай дӀачутелаш цӀенаш хьадоахаргда шоана, дом престарелых хьадаргда шоана, детский сад хиннача мехка 100 шерага кхачалехь боккхача хана дӀачутела цӀа хул яхаш Ӏадат да шоана хьадоагӀаш. Вай мехка цкъа а хиннадац шоана ший дезал кхыча нахага дӀа а телаш, да-нана эйла юкъе лелаш йола моттиг. Тайпан къонах волча метташка ший бер кхыча кхоаккхарга кхаьча дац шоана. Хьажа саг волча. Иштта латтадаь Ӏадат да шоана, бусалба дина Ӏадат да шоана. Турпал Ӏаьлий даь-воша, пайхамара даь-воша Хьамзат Ухьуд вийнача хана, зӀамига йиӀиг йолаш сесаг йисай цун Макке. Хьудайбият чура из нана енна йиӀиг йисай, Макке из йиӀиг хьаийца, лелае аьнна хьаенна ший сесаг дӀаеннай Ӏаьло. ХӀа, Дала доккха дика даьд вайна, Хьамзата йоӀ лелаергья вай. Ӏаьлий воша ЖаӀфара хезад из, йиӀиг хьаийцаяр, хьаийцаяр, сога хьаелла еза Ӏа йиӀиг, аз лелаергья из йиӀиг. Са сесаг цу йиӀига наьна йиша я, со кхоачашдергва, а са сесаг Даьла Элчан йоӀ я, со кхоачашдергва. Хьасана са даь-воша вар из, Хьасана са даь-воша вар из яхаш, даггара къувсаш баьхкаб, ший-ший лелаве гӀерташ. Из дӀа хьажа саг воацаш дисад долаш дола болх. Иштта хиннаб Элчан асхьабаш. Цу метташка пайхамар тӀакхаьча, пайхамар ловца баьккха, Ӏаьла, хьо согӀе, со хьогӀе ва. Вай шиннел кхоачарах цхьаккха ши дегӀ дац хьона лаьттан букъ тӀа яхаш да са уммата юкъе, со хьогӀе, хьо согӀе ва. فحجل علي, Ӏаьла къувсавелар цу балха гӀадваха. ЖаӀфарга аьлар цо: أشبهت خلقي وخلقي جعفر, Дала сифата сона тара кхелла вар хьо, оамал сона тара яй, Ӏа дика къонах ва хьо, хьо санна хила беза къонахий, ЖаӀфар. فحجل جعفر وراء حجل علي, Ӏаьла уллув дӀаэтта къувсавелар ЖаӀфар гӀадваха. Ракъс оал цох, хьажал оал цох, зафан оал цох, из фу яхар да, чехка зикар дар оал цох, тахан вай меттала Дала деш дика гӀадвахара, тахан дӀа тӀарикъата болча наха хьажий мурдаш деш дола зикар де мегаш я, асхьабаш даьхалаш буху ба из къамаьл, Ӏаламнаха хьадоаладаь, имам ГӀазалечо Ихьяъ чу хьадоаладаьд из къамаьл. Ну, керттера дар фуд, амма бакъда наьна йиша, наьна когаметта я, ЖаӀфара лелаергья йиӀиг, аьннад пайхамаро. ЙиӀиг ЖаӀфара дӀаеннай цо. Из хӀама леладаьд шоана Даьла Элчан асхьабаша, уж хӀамаш хьахаьд шоана хьа. Из тӀаккха Дала яхача хӀаман тӀара хьадаьле хул шоана вай, дуне харжа доакъашта юкъе чудодаш хул шоана.